sempre a posto quando è. Dai, ragazzi! Oh! Mamma mia, ma come se fa? Eh sì. Troppo aggressivo, rispettoso, Dai, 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 dai! Buono, buono! Madonna. Su! Dai! Dai, dai, ragazzi, su! Via così, dai! Dai, ragazzi, dai! Va bene, dai, Andrea, dai. Dai, dai! No, è fuori, andiamo a rimbalzo, andiamo a rimbalzo! Bene, dai, bravi! Lascia stare! Dai, è nostra! E la freccia imita. Ah, no. Dai, dai! Dai, ragazzi, dai! Dai, su! Dai! Dai, dai! Dai! Bravo! Dai, Rosea, dai! Oh! Quatro falli, ma dai, giovani. È successo, io direi Ave Maria. Ma scusa, cioè, non c'è stata una relazione. È sempre in movimento. Svegliatevi. Sta tirando, silenzio! Sto tirando, sì. È sempre nostra! Dai! Finiremo in due. Dai ragazzi, dai! Su! Finita sta partita. 6 secondi per passare la metà campo, subito. Vai. Chiusi, chiusi, chiusi! marcatura. Sì! Sì! Dai, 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 va ben, dai, oh. Dai, ragazzi, testa, ragazzi, dai! Mini basket! Appena fate sei passi! Passi. È veramente plateale sta cosa. Mini basket. Dai, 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 ragazzi. Va bene, va bene, dai, va bene. Va bene. Dai. Ma ci prendi per il culo? Ma fallo di chi? Perché cadi per terra? No, basta! Perché cadi per terra, dai, Paolo! Guarda, guarda, ma se 30 minuti che... Lui è fermo, lontano dall'azione, gli cade addosso e fallo della difesa. Solo perché cade per terra! Ma che schifo! Dai, dai, dai! Sta venendo un altro! Vergogna! Era rigore, neto, neto era rigore! L'esperienza che fa arbitrare. Ma deve arbitrare i provinciali, che sbiro. I provinciali che deve arbitrare. No capìo cosa che xe arbitri, ma respiro arbitri cusì. Se vai a tirare così tanto sicuro, almeno fai canestro! Ti vai in mano! Sì! Dai, ragazzi, su! Martino. Bravo. Dai, Pippo! 50, c'era 10 secondi che termina. Cambiatevi. Dai ragazzi, dai! Basta, basta! Basta, bravi!